dosa ki. Dosnya botol bensin situ. Ini. Lupa. Kenapa? Ya kasih kenai. Buka. Yang kecil saja. Aku tahu segi. Kita belap-belap nak. Ada apa segi sekali? Tapi kenapa? Sarung. Berapa menit? 2 menit tidak bisa dibuka. Nak kena kina. Oh, doa itu apa? Ya. Salam. Apa? Jami goyang-goyang dah, pernah kena lagi nanti. Dalam ini durian selimuti. Itu perjuangan. Sakit. Jangan udah kerja ya. Saya saja. Dadong. Nggak bisa memang dihabisin ya pada. Apa nggak bisa dibuka? Nggak ada tenaga aku ya. Sekali. Bercanda juga kapan? Depa makan durian. Nggak bisa memang dihabis nih, Pang. Nggak bisa dibuka.
lagi. Capek sekali. Oh, besar-besar duriannya. Butuh waktu 7 menit 51 detik buka durian ini. Hah? Sungguh perjuangan anak mau makan durian. Nah, sini. Panggil Antuni. Tidak mau. Nggak mau. Nah, makan. Kira panggil sama Rangga. Tidak usah. Berkeringatan cuy. Bagaimana? Mantap. Enak rasanya? Pas? Enak bro? Mantap. Mantap. Laha kamera. Makan durian. Mari. Makan. Nggak bisa memang habis ini anak-anak.